Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippines, Starter Time, las 9:41. This time check is brought to you by ACS Certified World-Class Quality. Ang ining oras ginadulong sa inyo sa Sarap, Epic sa Kulit. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! Night Patrol Field Reports. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga na muntag para bati region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 17 minutos. Karon nga adlaw Miyerkules, petsa 27. 28 días na nga nabilin, Pasko na naman. May nabilin pa kita nga bali 35 días. Magabulag na sa ato ng tuig 2019, kagato naman na biyabihon ang pagsulod sang bagong tuig sa 2020. Miyerkules na mga edisyon sa inyo siring nga palatunturan sa kanaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton siring nga news team, aton siring nga mga correspondent sa liwat na Manila siring nga pagdulong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry, aton sining kapolisan sa Central, Southern, kag Northern Negros.
Aton sa mata kagdulungan oras sa kagabiyon ang aton sa nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat kabantayan, ato naman liwat kay Morsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ana si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto. Was-was lang kon may, area lang kon mais. Importante while naman siya aksyon papang Nixon tahom. Ang pagbantay man naton sa masami mga latest development kag update naton sa national kag international monitoring center sa Aksyon Radio Bacolod Miyerkules kay edisyon. Builog man naton ang puwersa ni Aksyon and Defensor. Of course, ang aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason, backup diri sa aton nga IT expert, Sir El Rey Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Sunod sang Bago, puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, ang inyo sini alagad, ang inyo sini ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update niyo ako sa nabilin isa ka oras, 14 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Una ka ba sa kato sa nga pagpangalagad, ginaduro sa inyo sa kalawan sa Dr. Alfred sa Mangosteen. Ibalabala ka mo ang Dr. Alfred sa Mangosteen expertise nga makapadugang itom sa ato sini nga buhok. Isama na ni kamaayong nagahatag vitamins kag minerals ang mangosteen sang Dr. Alfred. 100% certified organic, 100% natural. Dr. Alfred's kung sa pagpadulong niyo sila sa mga grocery store, lista ha para hindi malipad. Tanda Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ay, pato! Ini mga bahan sa katos na pagpalagad, ginadulong sa inyo sa nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtuan nyo lang, pamasyaran nyo lang ang Relaxon, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Ang naman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikap, mapatiyan ka vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya balatian nga ginadala, damo man siya balatian nga napayo. Amo ini ang amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga botika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros. More information, ikayang lawas, dulo sa vitamin D3 05056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasari, dalalaksom, GA Esteban Building, ara dira ang opisina sang Life Extension Clinic.
sa umaga. Tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, bato! Yari ang pinakalites nga lakat sang panahon na nagbaskog pa ang ginabantayan nga bagyo sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility o CONPAR. Base sa weather update sa Pag-asa, isa na ka severe tropical storm ining si Bagyo Kamori. Ang ngalan sa bagyo si Bagyo Kamori. Ang bagyo nga si Kamori, uli na si Platam sa kalayoon nga 1,645 kilometro na sidlangan uy sang Visayas. Ang konsinikabaskugon nga hangin kanagadabots 95 kilometro kada oras malapit sa sentro kag may pagmulumadlos. Ang hangin nga nagalambot 115 kilometro kada oras. Base sa monitoring sa Pag-asa, posible magsulod sa Philippine Area of Responsibility sa adlaw nga Domingo. Ang bagyo kag pagkatawgon ini sa aton Bagyo Tisoy. Ining Bagyo Kamori, the international name niya ni. Pero kung magsulod isa sa par naton sa Domingo, kaya mo ni ang forecast sa Pag-asa, ang ilabaling ginatalantaw, kung magsulod ni siya sa Philippine Area of Responsibility sa mabot nga Domingo, tawgon ni siya nga si Bagyo Tisoy. Sa karon hangin, amihan ang nag-apekto sa northern part sang Luzon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, bato! Ang weather update lakat sa panahon ginaduro naman sa inyo sa kalaw. Mister sa aga ka nami sa adlaw kung pagbangon mo nakatimpla na ang kanga ni Mrs. Labi na gid kun healthy coffee. Ang ginapreparar parehos ang Santon Plus aroma, swabe ang sabor, kag swabe ang timplada, bangod ginaop dali na sa matamis nga yuhom ni Mrs. Sure ka nga free sa acid si Mr. Amo man si Mrs. kung ang ginainom kun aga na may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ay, bato! Sa Silingamay, sa katulad natin, check na kato, Silinga Patrol 2. Ang ato sa Crossman Patrol, pinaka-latest nga sitwasyon sa Metro Bacolod. Miyerkules naton sa nga pagpalagad. I-check naton si Aksyon John Diaz. Kuya to napatay mo lang isa nga Mr. X sa natabo nga kasunog sang Haba Pension House na identify na. I think taga Cebu bla to mo. Kalayo masang lugar yan, oh. Taga Cebu. So daw halos na account na ang mga casualty nga hatag problema sa mga pamilya matapos nga nasunog ang ining Haba Pension House tara sa may Gonzaga, Locsin. Masubo ining hilapit pa ang Christmas. May madula pa sa mga mahal nato sa kabuhi. Worse kay trahedya pa na kung isang pinakasakit gid nga batsago naton, ha? Aton permi nga pag-remind sa ato sila matagpalamati sa ato magka-aksyon, halong kita sa sunog.
ang hurumaton nagasiling sa aton katigulangan. Maayo pa nga bisitahan sang kawatan imo balay, hindi ka lang pagbisitahan sang sunog kay kundi malason pati ang toko tiki kag tanga patay kung mag-igo ang sunog sa iba puluyan. I-check na ka to sa iyo, Patrol 2 Kusoy Patrol, sitwasyon sang Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Aksyon, John Diaz. Sa Patrol, John, may kami, please come in. Maganda reaksyon na rin sa totalan ng mga kaagson kaya ng patrol ay kita din nag-report sa area ng mga San Agustin Drive dari sa may 17 kag 80 Lacson Street. Oo. Ang lungga di wala siyang migota nga si Mr. Jerry si Action Eric. At doon kami kung makita mo sa itong Facebook Live. Busi-busi lang. Ay, yan ang mansyon da do, katraktive gadya every time nagarihapit ang Christmas, no? Yes, Action Eric, kung lagi nadula yung attraction, doon panata na niguro din nila, no? Panatar ni Mr. Jerry Siguro ka every time nga before Christmas amo nang katahom sa mansyon niya da. Yes, nanigal ako siya isa lang ka Ferris wheel. Subong doon na ka Ferris wheel, magtimbang, naging butangan niya. Okay. Lalabot siya naging butangan niya pag yung second floor, ang iya dara nga design. Pwede ka pigkasaka sa babaw, yung accelerate mo. Oo. Kag magkapapalupit ka. Palapit-lapit na dribble pa nga, no? Kahit hindi mo damo, di nagpa-picture, nagpa-video, litrato, accelerate ka ba nga gabi. Okay. Kaya sa nga Facebook Live, no? Dili sa lugar gid mismo. May nagasaka sa babaw, may mga Santa Claus nga madlagko, may dako ka mga design, may mga Christmas tree, Oo. may nag-wave pa sa babaw, Action Eric, oh. Let's try to check kung makasaka to sa babaw, dugay-dugay, no? So, Okay. mapamangkot ini. Masyara si Jerry Sida, interview abi. Why di sa gani? Ginapangita ko sa gina. Basi arasa sa iya nga Stone Heaven. Lain sa nga sa Isaya Guro sa kalugar ni Yaga Tiner, wala din sa karoon nga gabi, ang Eric, eh. Okay. May mga kainan, may mga foreigner, nagabisita, no? Damo-damo, gidi yan nagpa-picture. Iba na rin pa, sugatao na dali iba nag-share ka nagamay ang gabi. Okay. Video, nag-picture, action Yeah, direct, pictures May lang. mga kabataan, and then may mga kabataan. Ang damo dali nagpalitrato. May mga dagko dali mga mascot, sabi may mga ano dali nga design sa kilid. Pero may mga reminder sila sa mga tanan nga magasakab sa second floor. Sa sila nga design nga may aragid lamang allowed maximum of 15 persons for 2 to 3 minutes nga pagkuha sa litrato. Ang periswil lang nga nagatiyog na, masakyan na, hindi. Ay, hindi bawal ba si Nabi ko masakyan, tanan ka, masakay ko tapos program. Delikado kung kita mo sakay, disgustado. Security security dyan, may nagabantay da? Yes. May nagasaway bala, may nagasaway bala nga, hindi pwede, hindi ka da, muna bala. May ara, pero what's good direction, like, it's free and open sa to the public, no? Wala na nagasaway. Ano mga students? Hindi, nagasaway bala ng mga pasaway man eh. Ay mga students ng Lima, like kita sakto lang sa Bacolod Facebook Live. Pero may kamot igalagaw. Pero may kamot igalagaw. Nagtapos-tapos niya po sa Marvis. Sige mo, sa Lima ka mo? Sige na, gusto kami sa Marvis. Uyap ko mo na. Uyap ka mo din, no? Nanya, punta mo. Agahay. Ano? Shout out sa taga-Punta Taytay. Ba, shout Kami out. naman na sa Punta Taytay. Sa mga taga-Bimeda. Ay, di ba kilala nyo to si Joshua Miano Ligan? Ano nyo, classmate? Kilala na? Pero di ba, kada kayo sinasay. Apat na sila. Pero kamo apat ni ko. Opo, dyan Jim Buddy. Jim Buddy ka, Jim ka mo. Tingala ko, doka, ano, masang... Doka matsos ang lawas sila. Ano downtown? Teka lang yung sa downtown na po. Ha? Dito na po sa gym nyo, kinag-gym na po. Makamit ko po ng lane mo gapon. Ha? Sit day. Anyway, assessment. Pero may kami tigahad to. Every year. Para doon now. Sabong lang. Sabi ko, ano. Aba na permit. Hindi, adod lang. Adod lang. Tapos naman niya po, garik na lang kami di dahil. Kaya doon lang kami after gym. And then last year, ari na kami din. Last year, wala kami. Wala kami niya. Subong lang, Ged. Budo ka na, lami na lang pala. Alam na, kina-amail kami. Pwede pa lang sakyan ang Ferris wheel, no? Pero kung siya nag-open, hindi na alam dito. Nagsa ka mo sa babaw. Ano itong sa babaw, kakitan?
Santa Claus, may mga train, kanan, May deer. Ano? May deer po, may deer. Mena? May kasalot. Asa di wala security guard. Pero ano to siya? Anong sinasado? Hindi lang, wood lang. Pero kahit wood lang, mag-isip sa magsibarumpag. Okay, man. Okay lang. Ikapilan nyo ni kayo balik din sa bunga to eh. Sa isa ko man, pero 4 times. 4 times naglabay, may puli. Yung timeline, pero puno na karoon ka direct. Tonel, kamo na gasuri mo nila model. Pwede ba? Pwede ba sa TF padala? Pwede ba? Kapag naman sa Jerry C. Pwede lang sa Ano lang siya rin? Sige, taga BMX. Sige, may greet ka ba? Shout out sa taga Purok Paraiso sa Patataytay. Taga Purok Paraiso ka kita. Taga Purok Paraiso. So kita kay Kapitan Palma. Karuna, ikaw taga din ka. Taga Paraiso man, same na kami. Dami ka mabungkuhan ka pala yung wala ka mo taga Paraiso. Hindi na to. Sabi naman nyo. May greet ka to. May grade ko lang magalingan ko. Ano sila classmate? Nang si Ivan na yun. Nagala, shout out ka Ivan na yun. Amo! Ikaw ya? Shout out sa mga taga Purok Paraiso. Taga Paraiso ka mo tanan? Ikaw? Taga Dumanan. Pinasahik na gigil sa tanan. Di ka saan dumanan? Phase 4. Sige, college student. Ano nga year? Graduating today. At ano ka nagali? Graduate ka mga doa? Masakay sa din. Sakay si Den. Masakay ka masakay. Uy! Ano sige mo? Sige, thank you. Ano mga names, first name mo? Yan Lloyd. John Lloyd. Wow! John Lloyd ang ngalan. First tertiary, John Lloyd ang ngalan. Artistahin, ha? Artistahin ang ngalan. Pero sa personal, Kisoy lang. Sino ko no? Si John Lloyd, Tisoy ko ng Sulerek. Okay. Ikaw yan, ano name mo? Elias Jan. Elias Jan. Ikaw ya? Hans. Iba siya. Ikaw ya? Christian Gilea. Christian. Sige, thank you mga gabi. Nagsirirek na rin sa Logado. Sila mga nagpa-picture, man. And then may nagsaka. Matry kami sa babaw? Let's try. Boss, pwede sa babaw? Pwede makasaka. Matry kami nagsirirek na makita sa itong Facebook Live. Nagapasaka kami diri sa babaw. May bando rin nga na. Diri mong base pwede na ton nga mga sir, may mga bata. Diri nagasaka karon nga gabi. Nagapa-picture. May mga, diri, at least, no? Ang sa lugar it is, gidman, ng plywood, and then may nag-pull up a picture diri sa may babaw. May gabi, taga diri ka mataga Bacolod? Taga Valladolid. Kasi manwa ko. Birthday ni Lola. Kasi Jackson Eric Magbanwa, taga Valladolid. Okay, doon ka naman birthday Lola, sa Bacolod nag-celebrate. Sandi, naglabay lang kami. Pero kabalo ka nung ari na din. Every year, yung katumpang diri. Last year, nagpag-toast. Last year lang. Pero ano last year? Pareho subong soda or lain? May lain. Anong lain? Ang director. Sa babaw. Dumugawuyog. Pero ano makitaan mo, sir? Paano mong aso namin magandang lugar? Ma-feel mo kita ang Christmas. Okay, malaki November pa lang. Dito sa Valladolid, wala pa. Wala. Pagid. Birthday ni Lola mo? Ano nga rin ni Lola mo? Mila. Ato siya itong sa dalong. Ang puti ilaw. Apelyido ni Lola. 75. Mila ano? Mila Nanta. Nanta. Ating ka mo sa Dulit? Sa Tabaw. Ato ka barangay Tabaw. Ako sa Babanwa. Happy birthday kina Mila Nanta sa dalong. Sige, enjoy sir ang picture. No? Adri ako sa babaw. May ari pagkitiya kalayan nga do, panawagan pa, ang do kabay-kabayo na Black Sonerek. Oo. Nga ginasakyan ni mga nagalibot, nalipag sa carousel. May carousel diri sa babaw. Pero ang ilayag version, hindi kabayo. Beer. Na usaya action na gamit nila diri sa may babaw, no? Lapot na kami dito sa babaw na iduwa na yung action papanik ng taon para ma-check lang diri yung sitwasyon. And then sa dalawang kung maglantaw ka, wali ka sa castle action, Eric. Dirty ka taon diri white, do ka may pagka-white Christmas. Ang concept, kaya ila diri Christmas tree is of color white. Mga students ka mo? Hindi. Okay, sige, thank you. Malaw na kami sa dalawang kaya until 2 to 3 minutes na ang allow diri. Okay, may time limit. Okay, para mag-tanan tayo, magsunarek, nga maka-picture. Okay. Maka-take opportunity, mga Mayo man. Para makomodar.
Oo, tanan-tanan makumodal. Kag may mga limitations sila, bawal magtulakan, bawal magtakbuhan, dapat may kasamang guardian ng mga batang aakyat dito. Salamat sa pagsunod. Wala doon yung instruction nila. Sino na? May mga pulis man dada dyan na in charge? Yes, wala police. Magluwas sa... why police security guard may ara? Meron security guard. Oo. Ay, may ngalan, gilang sa narik ang ila diri nga lugar. Ano? Welcome to Yoyo Land. Ano? Yoyo. Yo-yo? Oo. Tapos yung picture sa bata ni Santa Guiana, sa Jerice, no? Bata yung may picture ka? Oo, Yoyo ang ngalan. Posible kay Yoyo Land, nakabotang eh. Oo. Ang cute-cute ang doon entrada, actually, recto. Okay. Okay, so amo na dring sitwasyon karon nga gabi diri naman sa atong ginakamtangan sa may Snow Hill. Damo nga nagadamo diri nga nagalagaw karon nga gabi, may mga babies, may mga bata diri, mga barkada kayuban pa. Sa kilid may lang kay ginaalawon mo nila magbaligya. Oo. May nagabaligya diri nga mga pagkaon no sa Okay. kilid. So dan hindi makaguba sa attraction diri, no. Dito diri pa sa may nagabaligya. Check to diri sila Okay, at least damo kali sa mundo, no? Mga nagalagaw da sa kuan sa lugar ni Jerry Sida sa iya nga daw kasol-kasol dati damo taon dyan. Ito sa narek, no? Diri sa kilid, sa may right side, no? Kung dito ka nagatubang sa castle nga diri, may nagabaligya, diri nga gina-allowed lang nila, no? At naman kami may background music, diri nga nagapadugang gid sa tokara ko nabi sa ambience, sa lugar gid diri mismo. Ang tiyak ka side, Santa Claus. Ang diri naman yung sa right side, ang wall ang sila nakabutang diri. Ang ginatawag pala naton nga birth of Jesus, bala? No? Ang si Joseph, ang Three Kings, no? Kagarado ang si Archangel, tapos ang baby Jesus, kung magati. Diri nilang nativity scene, ginatawag sa right. Tapos sa tuko pagid, may nagabaligya pagid diri nga mga pagkaon. No, may mga naraman nagabaligya, nga baligya pagkaon? Oo, may ginalaw diri sila na may table. Ano nga pagkaon mo gilada? Mga chips lang, kape. Okay. Kape? Kape may ari man. Mga kwanda, mga ano na, cheskers mo na? Mga curls. Pangbata? Oo, mayroon man, tihaya. Tihaya. Mayroon man diri. Ginalaw lang kamo nila magbaligya. Ginalaw lang kamo magbaligya diri nila. Or taga diri man kamo. Taga diri gid balay. Gusto nila lang kamo nagbaligya. Pero dugay naman kamo baligya. At least ginano lang. Mayo man ako, taga mas ligwad ni Mr. Jerry C. Hindi kay taga-tupad man sila balay. Okay. Pero mga pidado niya. Mga pidado niya. No? Mayo man ako sa record. Take opportunity nila. Munang sitwasyon dere, iba nagamamat pa picture sa Gyapon, iba na matamat man puli. Tapos sa bala, kasi dugay-dugay, kasi magtaneriya, mayo man ang ambience, ang sitwasyon dere, pero ti kung kapulon ka kasak ka pa na, o gyawan ka man ay, no? Gani. So, paano na pinaka-sitwasyon dere sa area mismo, sa Cruz Valley, dere, no? Sa may San Agustin Drive, area, sang 17 kag 18th Lacson Street, dere sa akong sang barangay 7 sa Radsang Bacolod. Ang tawag sila Christmas Village? Yes, it's Christmas Village. Yoyo Land, Christmas Village, Axonerek. Yoyo? Yoyo. Yoyo. Y-O-Y-O. Yoyo Land. Yoyo Land, no. Anyway, ang update to kay lang sa kahapon nga naguntad nga sunog. Ang isang kalalaki, toging kilala to sa Bureau of Fire Protection Bacolod, base sa bag nga ila nakuha sa tupad mismo sa bangkay isang lalaki. No? May nakuha silang Axonerek nga bag. Ito sa sulod sa bag ato, may ato dito Axonerek, may pila ka mga dokumento. Problema lang kay tito wala picture nga pwede tanin nila mag-compare. Pero may araman may mata nga nag-claim sila. Dari sa nga nakilala ang nila sa kini nga persona. Ang matuging kilala kay Arniel Bahinting. Arniel Bahinting. Axon Eric no. Sus. Isa to sa ka-agent balakit dito ko baligya sa mga bulong. Sales agent? Sales ahente sa naginatulungan dito sa bulong Axon Eric sa area sa Bacolod. Hindi na muna dito sa kung pinay posible. Amo nang tabo ka sa iya. No, medyo masubo-subo ay napatay sa Axonerek. Iyamang kaya na sige apon sa may Abe Funeral Home sa area Sandalan San Juan, Barangay 2 Radsang Bacolod, Axonerek. So paano nang pinakasitwasyon din ito ng observation report kaya sa itong ginagampahan pagdunong sa itong makakasyon sa Isanamadrid ka pala bagong atraksyon nga posible na katuan sila naman nga Pasko. Mga kasyon, ano ba dapat ng mga balik na dapat dito matayan di sa itoon pa dahil sa gihapon nga pagpangalagad. Mas sobra 150,000 pesos nga balor. Saan kagamitan na dula sa isa kababae si
dikit na mga hapon sa area sa Police Station number 4. Detale, sa ligiban pa magsumbalik na batihan sa pagpangalaga sa aksyon Night Patrol. Mga kaaksyon tandaan, nga isa sa marason sa pagtugas sa balatiang sa lawas sa mga paguyang o kunang pagnubo sa ato ni Minsanson. Ang mahigko nga kolon, gagang hindi regular ang pagpagwasag ko sa ato lawas na may dako nga papel sa pagpagwasag ato ni Minsanson. Alam mo lang dapat nato ni Moon pabaskugon kag pasanyugon ang inyo immune function. Pahit sa adlaw nga paggamit sang man ka kalidad ka garantisado nga solusyon agad aton regular nga mapagwa ang nagatipon nga higko sa aton lawas. Super Fiber acting colon cleansing product aprobado sa ang FDA Philippines. Ganyan para sa mag-action, magbaka na sa Super Fiber. Rekta sa patrol, itaglibot sa Magkolod Action John Diaz. Una sa Batanas Action sa Magkolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat dyan na live report dara sa Christmas Village sa Yuyu Land nga ginapanagyahan sa isa man ka kontraktor. Kilala sa tanan si Jerry C. Mura sa ganapanagya dara sa Christmas Land or Christmas Village na may ngalan Yuyu Land. Baligin pangalan niya nas bata ya. Kada antes mag December nagapamulaklak sa mga talan-awon dira ka Christmas light ang Christmas Village Yuyu Land ni Mr. Jerry C. Damo na daga pa picture damo na nagalagaw-lagaw bisan paano makadali lang, no? Balikan tayo sa Action John Diaz sa yes balik ka report sa ato sa pagpangalagad. Ang observation report ni Action John Diaz kinadurong sa inyo sa kalawas ng Mighty C. Madugay ka naman lang kanto si Mr. Katul-Katul sa ng pilas kadudugay mag-ayo ang katapat sina Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C makabulis na nga mga skin diseases kag allergies. Mighty C nga kombinasyon Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. I-check na mga report na gikan sa ato sa mga correspondent. Unang report live gikan sa Northern Negros. By the way, sa tanan nga mga senior citizens kag mga PWD sa Barangay Panokoy, may ara kitang early Christmas party. Happy para sa mga olds naton, sa mga PWD naton dira sa Barangay Panokoy. Kita kita sa Sabado ha, launa sang hapon dira sa gym sang Barangay Panokoy. Ang early Christmas happenings sang mga PWD at mga senior citizens sang Barangay Panokoy. Kita na kita dira sa Sabado, launa sang hapon. Nagabidira kay Police Lieutenant Edgar Alan Di Guzman, ako na amigo. Dahil lamang tayo sa kay Police Lieutenant Edgar Alan Di Guzman ba? Para sa subondira sa Iloilo na destino. Salamat gid sir sa mga padayon nga pagpamati kapag suporta sa Action Radio Bacol. Asalig may gabi gasakay kami taxi, Action Night Patrol ginapamatian niya. Okay. Ano na nga ngalan sa taxi kasi nung nang driver? Si Toto Panoy Cordero Alyangan Araman nagalantaw sa atong sininga live stream. Si Toto Panoy. Si Panoy Cordero Alyangan. Brad ni Erol Alyangan. Migo ni Rex Sibilino. Kay Jada may gabi kag kay Kai sa G&G Rasterbar. Ayos! I-check na naman report na gikan sa ato sa mga correspondent. Unang ito report live gikan sa Northern Negros. Naka-standby sa number 2 ato sa mga Cadiz PNP Connection.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Yan sa aksyon, Roger Gotob. Line number 2 sa report. Jer, may gabi. Jer, pas kami. Yes, action Rick, may gabi kami sa mga action sa mga balita naton sa Siyudad Bansang Cadiz. Gani. Gina Ginano? Ah, Ginasagod? Ginapalangga nga syudad, kasi mo inuswagon nga syudad. Ginapalangga nga syudad, kag ginasagod nga syudad. Oh, ginapakati for nga te kadisnon kita. Oh. Kuan Pabla. Colonel Mabugat, Pabla Police Colonel Mabugat. Ya si Daknon tayo, si Daknon. Wow. Bugoy-bugoy man yun tayo pangabali, bis kadisnon. Gani man. Daknon. Na yung tirada. Grabe nga mga tirada. Amot ko, preparado na dinggo ko to kay kalkalo niya to kunong migoy ako nung may boats kunong sakat stable. Atimatik, kinasigurado ko. Ako to kunong iya hatag, di ko hayati, iya matugli iya ka manug sa kapuste nang may may taliwis. May taliwis sa kilid. Oh, kilid, may nugtikang bla. Mo gani. Ano man yung pamatyaga ni Colonel Sakon niya. Handok tayo magsaka-saka sa mga mataas na lugar. Igo naman tayo magsaka sa mga manubo-nubo na lang. Naman ang tirada. Nubo-nubo lang. Manubo-nubo na lang, pero tayo may lalambuton man. Amo na dang tirada, action, Roger, ya? Wala ka kung wala ina. Wala kita eh. Wagi kagit eh. Oo, kay tiya mo malang na nagapara mo. Gusto? Kunwala di luya kadisnon eh. Di ba? Luya ang kadisnon kunwala na si Ate Action Roger. Wala nga ate paslamat man ta. Pero actually, kaya bilo ka nakita ako din sa Facebook plugin post blaw. Kasi salamat ng mga taga Barangay Jerusalem guro na kasi ila ko na farm to market road to. Gani. Lapit-lapit na lang mahuwan. Kasi gin comment ko lang din nga silin ko. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Kaya bilo kasi iyan at tanan niya programa sa Ginoo mo kay kung si Police Lieutenant Colonel J.B. Espinido pa. Sila niya, Jer, ang Roman chapter 13, nagasilinggid niya dapat mag-submit ang tanan sa authority. Kaya yung authority ka tanan, halin sa kaitaasan. Sige, tama lang. May tema si Colonel Espinido mo. Praise the Lord. Ayun, di purma. Ay, pinaya mo na yung mga tirada, Daxon Eric. Yes, anyway, mga balita nga, tunti nga madulong man tinion, ginconfirmar ni Police Major, Police Major, lumalipat ko, lumadula nga ito nga. May gin-promisa na siya daw, basi makancel blaw. Gani. Hindi na pag-i-miss ganti ba sibla kung maalang-alang ka bla. Gani. Nagtawag sa nga gabi sa aton mo. Okay. Okay, sila nga, pilang talagaan ko na bro. Wow. Di ka, balo ka, may ginapo, may ginarintaan sila, nga building, blau. May baguling building, tupad na mo lapitan ni sa akon man karinderya, may building, di bilog, rintahan lang. Okay. Kaya subungin na pa, obran lang sang salon, kanami sang mga plungkuanan. Okay. Ang mga furniture, siya blat, sila nga sa akon, niligad nga inadlaw to. Nga, Jer, ang ako na lang ang mga panday. Nga, kaya pakaunon sa imo, tapos sumahay lang ta. Buka ayo. Siling kuman sa kay Mrs. May problema na kaya na ni Police Lieutenant Colonel Robert Manchuito. Kaya na, tawag niya, pila na da. Sige, lawag kuman. Yan doon ka mahalaw. Sino mo, sir, ang tanan subong mahal na. Hindi ka na maghambal nga mahal pa. Mo nang gi-promote nga Lieutenant Colonel, mahal pa. Kaya sila muno, ako sila niya. Sige, bro, basi buwas. Okay na sila son. Dublihon tagura para matingay pundo bla. Pili kumayo man. Grabe pa. Why pa makan-an na bayra na? Tiga, may kumasi bla kon.
Possible akong makancel lang kasi na daw na naka-slip of the tongue ako. Nga ambal ko nga. Pero very humble gini nga person, no? Kaya man, sansan o pa ni Kara na ginagyan nga order, pero di pa siya gusto niya kay gusto niya nga matakdan gitsa na isang another nga daw tulot tipulon sa baga, bla. Now, antes nga tawgon gitsa nga pulis. Lieutenant Colonel. Lieutenant Colonel. Di ko magtakot na sa Santo Tulo-Tipulo na, basin mo tikadto kita sila sa GNG. Nan! Oo, gin, timbrehan ko na to. Gali ka? Oo, di ko pero sir, kung magkanto to sa GNG, kitang laan, with me. Oo na. With me. Yan lang with me, man kantan ko dia. Ano, with me, kuti upod ko. Basta? Ayun, di purma. Amo na tirada, ano pag saya. May aras sa mga back-up lah. Okay. Kaya siling ko, bilo ka sir, kung magsiling ko nga with us, bakit bilo magdamo ako? Oo. Kaya bilo ka, dipindi sa grammar, bilo ka ang siyod kag siyal, lain-lain, na sila po dumamo, malangpan mo. Correct. Ang amo man na siling ko, ang me and us. Siling ko, magsiling ko nga with me, pwede lang nga masiling ka, dala ka na upod. With us, pero masiling ko with us, daw ka demanding nas na ya. May nag-text din sa akin si 0128, Ano yan? Siling niya, Action Eric, mayong gabi, ginapag-greet ko lang gali kay Action Roger ang pakaisa ko nga taga Cadiz. Si Reverend Kenneth Reasonable. Get Wilson Cas sa past recovery mo, naksidente sa motor. Oy, gali. Ano na pare, pastor? Ambot ko pastor ni Reverend Kenneth May Reasonable. reverend man nga father mo, may reverend man nga pastor. Basta Kenneth Reasonable nga ala niya. Ay, gali ka. Aksidente, pero niya kabay pa nga madasig ang pag-recovery ya. Ay, sige, Reverend Kenneth Reasonable. Kabay pa tuod niya mati magdasig man niya nga recovery. Kaya pamati sa subong sa imo broadcast, atong broadcast eh. Sabagay, diriya, sibungan niya, ko diga broadcast balay kay ang ako di blang umagad way upod. Akon nga grandson, Okay. Sili ko, ako lang to na maupod sila. Kaya ko dito malibot na di, yung beach na labi na Tuto Iberdasaw, pamati na sa aton, may gabi na kay Tuto Iberdasa. Atod ka? Nibor naman di bla. Ito ay naman abi kay na kadto ko di ka nag-cleaning kus palibot kasi nga pamati ko Japon diyan sa Action Radio sa inyong Action Eric kiti way naman gid iban pamatian pa nga may ara nga balita gid pagkagabi mo buhat sa Action Radio do ka na mati ano sa isling ko wag kita na nagkuan ka pa, nagdulodiskarte ka pa, ha? Sige. Uso na di subungo. Siya, wala kita da? Labi na subong lapit Christmas. Sugata na subong sa mga kapitan. Di ko na, sugata ko kapitan Rosbel Villarin. Pagka mugno ko pa lang, Kap! Yasog po niya, wala kita na. Ginunahan niya ka nga daan, ha? Ginunahan niya ka nga daan? Unahan niya kung inaan, bro. Magkamusta siya. Kung isa, gapanuslok man ang pinapilo-pilo. Yan mo na ako, gapamusta siya. Ilo kung blow. Paglantaw mo, yilo-yilo ba? Do kaayo sang life mo. At mo naging man ang kalabanan. Mabulokan lantaw mo lang ang kalidad. Bala mo, ang kalidad. Ang mga tao, ang halos ang tao nga mga nakakilala sa mundo, daw na idukar, gid wala? Dason way nalaga kung siyang lubo sa yelo. Batod ka? Kasi kabalo sila sa kalidad mo. Ay, kanimal. Kalidad mo karon kusion ta karon sa ita kasi ubra mo na karon. Kalau kalidad ka na, ha? Believe, Iya. Sorry siya kung sa mga isda po niya, hindi pwede nga karaho kag sap-sap lang sa Roger mo. Dapat? Tangigi, ganyan ka mulmul. Ano mo na tirada. Correct. Ako agree. Nabawiya, matawa. Berarti, bilhin ko si mo. Ay, wala. So, wala na, sa ato, sinidaw pro-priming mo lang kanina kasi sa Domingo na
Wala madula ng nob. Ang quad gali ang taxi driver Check o naman. monitor sa aton. Ha? Taxi driver. Aso sila mo, aksyonere si taxi driver nga gumotor sa aton. Oo, si Chill Yansong sa kasama sa taxi tiga pamati sa subong mo. Ay, gali ka. Oo, Kaya mo Chill siya Yanson. mo kay one time nakapabakulog. Kung may ginadri ako, sakay ko taxi, adlaw to ya. Oo. Oo, bisan drama ya sa Action Radio. Kita mo sa kay yung kalabanan subong digital naman. Kita mo gili 684 yung number sa ila ko ano. Oo, gani. Oo, mo na nga kung magsiling kita ya nagapanguna sa mga Balita. kag sa mga drama sa tanan no. Maka testify kita na iya kablo ka ang lugar ginakatuan ta gapay-ipos-ipos mo na ta pero ti ara kita na ton nga ti Action Radio na papatian no? Gani. Man. So amo na action na reka nga ton sini kaya ba dol nga report taligid lang kay daw nadula tas balita ta si yan, Police Lieutenant Colonel Oo. na niya Robert Mansueto di kay naging file gid ang kaso kay man sunod sa iya nga i-file gid ang kaso sining nadakpan bala kabi nga nagmaoy Uy. tuloy ito bulang gid report ko bulang nga nagmaoy to Oo, te. ang sawa ito bang nagpangabay gid ganitong sawa nga kung pwede makuha lang post plus Facebook daw mauya te gin pangabay man sining ko sige kay nga ko ti tapos naman to Gani. pero ang follow up lang abi sini kitigin file gid ng kaso bisan pa wala fiscal dire sa siyudad San Cadiz gin file ang kaso dito sa Victoria City. Amo na siling ko bala tagadamo na niya tabo kasi ang iban sang una way mo ko gaminsyon no pero ang iban sa una ko di kay ma-file ang kaso kasi na kay wala bi fiscal di. Gani. Pero subong niya sa panahon ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto Oo. daw pila na niya kabisi sa Xoneric nga kung wala diya sang fiscal ideaan gid lang tis pang prescribed hour of detention nga ma-file ang kaso in quiz kadto sila sulain nga mga fiscal kamo ni sa Victoria pero suno sa iya nga wala man sa drug watch list ini si Janre Ocon Barelea Oo. 31 anyos sa edad sini kay gamot nindakban kay di bakoy siya di sa may tubang kasi sa terminal dalan bilin mga alas 6 pasado takna sang mga alas 6:20 takna kagabi pagkatapos na gidakop sa prote SOP nga kapkapan nakakuha ang aton kapulisan sang isa ka succession Shabu pag may ara pag ito plastic nga may traces pa sa Shabu nga posible gingamit na natakot to kasi hindi siya kasarang sa ginatake niya kay suno pa ganito sa iyang tawa nga hindi magali amo na ang yes ng batasan ginagad lang gid siya kabuto gin kanya gin mention niya kagabi ang nagagad siya to si Peter Paul tigid siya ba di kani sa to sang nasawa yang kanong itsura lang amo na di ko damo man tatutod mo nang ang naghagad siya kagabi kag siguro gin pa suyop kunano Sirikutin mamay 820 sa kaitaya niya ginatag ko to sa iya nga 2,000 kay para nga ipa-repair blasang kisame na mo tos balay. Ti iya to iya kwarta. Sa na bala ti sirikutin ang budlay kay file lang isa kasos ni. Sus. Si kay na file gid kaso ang pag baylar sa Republic ng 65 section 11. Kag 12 ang posisyon kag subong man ang illegal drug paraphernalia kag file sa iya sa Victoria City. I-confirm ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto nga wala sa drug watch list sa aton sini nga interview. Colonel, first of all sir, gina-congratulate ka ginamo sir kasi daw Police Lieutenant Colonel ka na subong sir. Gina-congratulate Thank you dito no. Nasultihan lang kita nga nadala kita sa promotion. Wow. Ayogin. Sir, ano ini? Yes sir. Ano ini sir sir kagabi man? Ari ni sir sa inyo nga drug watch list. Actually, Roger, may amo kami gina-check na to, no, regarding sa record niya. So para wala kita wala siya sa original watchlist naton nga identified drug personalities, no. Iban gidman na may mga newly identified, no. So parang yan yung category, wala na siya na-include niya sa original watchlist naton nga drug personality.
Pero kay tungod kay kakahapon no natabo gid man no nga pag-responde actually ang apon to gani nga respondihan lang gid actual gid nga tatabuan gid ko to dito. No nga may report kita nga nabaton kag dito mismo nakita ko gid anong sitwasyon dito nga damo actually pagdaan dito sa Ubay dito no sa may paradahan mismo sa Tricycle Gate. Dito mismo sa Kapasan Sontrigaso. Kag dito sa pagdakop sa iya, ang original gid lang man yung office supposed alarm scandal. Kag kung nag-complain sa mga pumuluyo nga na perwisyo niya, so most likely pwede gid ka reklamo man, separate no? Kag kaso lang mga incidental sa pagdakop sa iya, ang na-check naton, pag na-check mismo imposition, na-recoveran sa system pang items, which is in violation sa Republic Act 9165. So, muna, Action Eric, no, wala siya taon sa drug watch list, pero nag-recoveran siya si Cebu, at again, file siya siyang kaso, medyo lingin-lingin gidulo ya. Gani, no? Okay, bante, siguro, first time yung nagamit ko na, no, kaya nga hindi siya magwanta kayo, pangayo siya ni Bulay, panawagan kay Presidente Rodrigo Duterte mo. Nga, sila nga, Presidente, may gabi, niya, patawara ko sa konsala. Hindi pa ko gusto patay, kay sila nga, may kamataan ko doon bilog. Amo tong iya, daw medyo, hindi gid mayo, ang iya sining sitwasyon kagabi, kay daw delirio sa sulod, no? So, again, file ka sa maray sa karong gayaran Tinado sa bahin sang Cadiz City, Pilipinas, Jan Riocon Ibarili, ang taga-Talabaan, Barangay Zone 1, nga talihin gin-inquest kid siya kay ina. Sa lugang naton nga, pila ka mga balita, amot kon iniblang balita ni, hindi television nga lan, bla, pero hindi ko tani, way na lang nga, galing kayo may mga future reference ko ron eh. May isa ka 32 anyos nga bala, nga nag-star siya sa kabarangay, resunan siya kahit pa-record, kaya naman alas 2:45 contact na, para pa-record, Jackson Eric, nga sa siya, nga ang iya siling asawa, siling nga may other, kuno nga may another nga man, kuno, another man, nga naso na diskumbrihan niya nga, pregnant na. Daw medyo sakit man nga, ano? May personal na yaw? Personal, prote mo na, way talaga na nga. Ito lang din nga tinagurong mga butang. Daw ka, ano, kasi way pa ginabala ko ito ganyan, ang disofficer kay na. Saguon? Hindi ko butangalan ni not for broadcast, oh. O gani, mag-i-refer na sa WCPD? O, i-refer na WCPD, kaya ko daw ka, yung ako mismo gabasa, gani nga, Doon ka siguro man, pa, daw mauya ang tablaw. Gani man, oh. Tiway naman na, ginano talaga para ina siya, makorek. siling na tabla kati makorek man na to, kaya di na dagot, dapat sa WCPD. O gani. Para nga daw masikreto na to. Budlay mo na. Correct, Sa pila na ton, ka mga dugang nga mga balita, Action Eric, there is, isang pag-direct kagin pa-record man, no? Kaya daw kaso na nga qualified thief o matabo. So, tungkol sang pagpa-record sang isa ka tagiya sa isa ka establishmento sa alas 8:30 takakainagin lamang sa aga, gin pa-record ini sang tagiya sa isa ka establishmento. Gini ang nagpa-record 41 anyos, isa ka businesswoman. Ang iya sinipagpa-record niya, residente ni Sevilla Miramardos. Okay. Pero sa iya nga ang iya sila nga bagger sa ilang grocery store. Bagger Bagger. Ang bagger ang asawa niya, cashier. Cashier ang asawa niya. So, kunives, halin panis ng January, tum karon dito lang nabalan. Nga masami, mo sa iya silang asawa, silang bagger. Sa bagger man mismo, kung sa bagger man galakat sa CR, tapos sa kwarta, gilis ka, ginaputos niya sa daw, padablay ng towel, fish towel. Pagkato CR na yun, dito lagi na pa-ipli. Yan ginapalapaw nila. Alin sa ila sining ama. Kasi ko daw, hindi mayo nga buluhaton. Pailan ginisla kaso. Dapat lang, para madubla. Para madubla, ining duha ka mga suspect. Ang aton lang din, at silig ko, planggaan yung trabaho nyo, kay
Isa pa, ang imo dati ginasweldohan ka man, antes ka nagbaton sa trabaho, mula sa mumangita trabaho. Ay, uwa. Oo, labi na gintunti, may abo na karon, may record ka na karon, pag abot sa tempo na, labanan ka na sa mong apply ka obraya, mangayo mo na sa certificate of employment sa ginandaan mo trabahoan. Correct, Paano ka matagaan karon sa ginatawag nga good moral, abi sa kuan man, nga mayo ang imo to record bala. Ti dapat na plug out trabaho, kung hindi ka na ikagwanta trabaho, kung hindi kaya kasaho, ti resign ka. Uwa. Okay, para pangita kay ibang trabaho, di nga Pilitay. kautian mo imo yung ama mo, ang boss mo, Palapawan mo. o palapawal mo. Laway Gani. Dumduman ko sa unab lang ako nga amay. Di ba, gabaton sa ako sa isa di ka company, wala ko bilang purchaser. Sila niya, sa una, kagi man ko na purchaser. Yung advice ko sa imo, kung matagatagan ka ganit isang supplier, di mo gid pa tukbo, di pa batunon. Kasi sila gawa sina, dahil man yung kwaon sa boss mo. Correct. Ti karon kung maputo lang boss mo, di ba ka maubra sila? Hindi ka nila po bro, kabalos lang na dalalon kas kwarta. Ti mo tong isa sang dako kong respeto sa amay ko blang. Ang ako niya subong yan, medyo so wala lang pero ti kon may ara, di pa man. Rakit-rakit ang imo. Ayo di purma. Go, garigal sa simo si Pare Jonathan kag si Kapitan Madirin Diaz ang barangay 18, no? Sila. Ang garigal sa simo At amo na sila kakon. Ang akon git nga bulubantayan kiti sa Domingo date na gani. Gani Ara na, pabatsyag si Kap Madirin Diaz Kaya git Ako sila may naga-PM nga sa akon diyaw. Oo. Kami naga-PM sa akon diya. Ay gapi sa mo. Merry Christmas, Action Eric, gifts coming soon. Abo. Tiba mo ko ikapangayo mo. Ay kaya kabalugid ikaw ya ano kaya kadaan niya ng ano gana muluyon. Gusto na. Ayo di purma. Lain magkakatuwa sa karon. O sila chimpo ko. Gali. Ibiraw mo ba ko ba? Hindi si Total Big Boy ka pabati sa ato gali. Sino? Total Big Boy Nulan, bata ni Councilor Babupoy Nulan. Ang may ugahan. Bulubantayan. Sabagay mapabalo man sa sako, nagdaton patikson niya ko na guro. Ginakuha na, guro, ginabulat-bulat yung patong lokos pala, kanami ba? Ang iya gitu guro, yung bago kuha, gibla ng daga, ulo idlak pag change color pa black. Oo. Kaya mo na guro, pakaso niya kag-ikuan Namit na, trotong is na. Kaya para nga pagka-ugaya, tulutin awang tsura. Sino nga lang niya? Si Toto Albic, Poy Hinulan. Toto Albic Poy Hinulan na rekta, hindi paghapit sa iba na. Kaya kasi mabuinan, disgrasya pa na. Rekta sa dapat makatuan na. Ano advice mo sa imo? Yari, Kasi pareho mo lang sa aking tao lang birthday, nagamuyo siya. Tapos siya bisa 50 pesos lang. Ang tuwang pulis nga birthday man niya, siya may 30. Kundi ka pangamuyo ng tao, taga niya 30. Pagbalikin siya tao, niya ba ginuon, di ba pagi sa pulis, ang 50, 30 na mo. Gikatan pa 20? Animay nga pulis niya. Pero yung kwarta pulis sa birthday, ito siya, bisan gamay lang basta makabulig ko Ginoo. Kaya ga pangamuyo ginin tawo sa tubang ko ho. Tingin tagaan niya 30. Kaya butang niya ang 30 ya kay mula 30 pesos. Well, sa kwarta butang niya sa tubang mo ka magwa simbahan. Kasi yato ya pamala mo si Bab salamat. So pagbuklat sa tao ko may 30 pesos. Pag niya 30 pesos, balik siya may pulis kaya pagwa niya mo Ginoo. Di mo pagyagi sa pulis tanawang sa kita 30 lang. Ay, pasensya sa mga pulis ha. Saryara na. Ay, Diyos ko. Sige na. Kaya mo na nga, hindi lang pag-ipagi ko sa motor, ikta na lang ha. Ikta na sa dapat talagaan ha. Ikta na lang, hindi ba? Sibla ko lang 1 kilo, may mga 1/4. Ang agyan sila sa bapa sa pulis mo. Marisiko pa sa ubratos na. Sige na. Yung reaction na rin kasi mo na report.
Kaya kami liwat kay Kapatid Diaz, kay Mr. Jonathan Diaz, kay Toto Jolly na ibasag ko na pamati sa aton. Ara. Si Spio4, retired Spio4 Orlando Alvarez ay pamati sa amigo William Prias, amigo nung magubat ng Dolpo Manigos, sa mga kay paring George sa Kamagina, kaya ka pamati. Na amigo Glenn Abiardi sa Cadiz, sa subong man, nagapamati man karong kagabi si Toto Jol, sa Ributol, kay si Migolando, Migonaldo Bacroya sa Power Dream. Jer? Mga balita. Jer? Gayom to misis ni Toto William Prias, oh. Ay, ayun. Gautoy ka ng misis ni William Prias. Matri si mo. Pero kasi, bago ko magkanto ko na, salamat yun sa servisyo sa tono, di ko malimtan daw matulo luha ko. Gusto na. Mga balita ka ito kitutukan, direkta dari Sinantay Canes. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutem nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Ay, patrol! Ayos, salamat kay aksyon, Roger Gotib. There you have it, live report. Sa Northern Negros ang balita ng aksyon na Roger Gotib. Kinadulong sa iyo sa kanuhan sa pangamuyo ay para sa kompletong management sa iyo sininga libre detox mag-DTX compounds nga nagatino sa ato sininga dugo kag atay iniman ang mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver pangontra ni para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit, magtuma. Mga balitang kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Mayang nga bidara sa kay Mr. and Mrs. Saldi kag Rose Riston sa kabataan nila sa kay Bingbong, sa kay J-Boy kag Nico. Sa kay Police Captain Elmer Bonilla, ang mapisang hepe dira sa Police Station number 6 nagamonitor gid sa ato sa pagpangalagad. Ang lokos na pre haboy lang ko kon magpadala si Action Roger. So talaga si Parinuno Agisando mo. May services daw nagisando sa barangay man uling kawayan ka monitor gid sa ato no. So talaga gibla Parinuno mo. Pati ang asawa ni Toto William Prias ko tuy utoy mo si Nasilino. May gabi dira kay Chill Yanson ha. Sa taxi driver ang sakyan nila ka monitor sa ato sa pagpalagat. Amon man kay Master ha. Master. Good evening sa imo. Kay Toto Marlon Sikinya Cañete, monitor man sa aton, Simon Lopez kaya nag-extend sa condolences sa pamilya Haba. Although nga relative, distance relative nila ni mo. Pero nagkapalabot na sa condolences si Mr. Mon Lopez sa pamilya Haba. So nagkarasunog bala sa dira sa may Haba Pension House no. Nonoy gimapang may gabida, noy. Wag kita da noy. Nonoy gimapang. Pati lawa matabi noy sang manamit mo da nga inaluto. Nonoy gimapang. Si manwa ko niya. Ginatamya ko mandira si Kwan, si Toto Paul Riporas. Si Toto Paul Riporas gapaurok-urok man sa Action Night Patrol kasi manwa taman ni. Kung din sa mong Toto Paul Riporas gistara. Si Eliseo Lopo Jr. ga monitor man sa ato no. Dira sa Banwasang Kwan Morsya. Si Kagawad Jofred sa Panta kag si Cap Chad Peria dira sa Barangay Robles sa mga taga Barangay Robles sa Castillana. Ngayong gabi dira sa inyo ha. Happy birthday sa kay Police Captain J. Nick Bermudez. Sa kay Police Captain J. Nick Bermudez, ang Chief of Police sa Manapla, ginatamyaw kagid ni Police Captain Wilfredo Binuman Jr.
ang mapisan man nga hepe sa banwas ang Ibi Magalona. Sa kay Maninoy maing dira kay Maninoy Chari Salvacion ha. Sa kay kagawad Mitoy Aquino da sa Dawis ga monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Si Reverend Kenneth Orsonable sa Calatrava sa muna destino, okay. Kay Reverend Kenneth Orsonable kuha na get Wilson man ha. Si Ashley Blanco paurok-urok man sa Action Night Patrol. Si Toto Greg Perdigin ba nagapaurok-urok mas Toto Fred Perdigin. Nagapamati man siya. Sige, ay iban karon naman Tamia Kuandra si Lula Aida Bangkaya, Geraldine Regala, sang Barangay Ujong, Moises Padilla. Alin sakay Percival Villamorang Panamya. Caloocan, Manila na to Eric. On board ko subong tanker diesel. God bless Eric. Okay. Sa tanker Gligobras ikaw. Sa tanker sa barko Gligobras Toto Paul Riporas. Sa kay Maninoy Mae kay Manila Chari Salvacion na may gabi. Sa kay Police Colonel Sontobi General Agustos Roderick Alba. Sir, good evening. Advance Merry Christmas. Advance Happy New Year sa imo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Halin sa report na aksyon, Roger Gordon, sa report na aksyon na Arnolfo Salmorin, gikan sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Line number 1, aksyon Arnolfo Salmorin sa report. Please come in. Action Eric, alas 12:15 ng hapon, November 27, 2019, si Jose Oyanev Empinado, 41 years old, residente sa Purok 1, Barangay Laang, Calatrava, gin-aresto sa atong kapulisan, pilaagi sa virtue of warrant of arrest for illegal gambling violation sa Section 1 para A of PD 1602 in case number 6526-C with bill recommended of 30,000 pesos. Ang naaresto na persona ara subong sa kustodiya sa Calatrava Municipal Police Station for proper disposition of the case. Direkta dire sa Calatrava Police Station Night Patrol sa aksyon Arnolfo Salmorin nag-report una sa balita, una sa aksyon Bacolod, aksyon radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat, aksyon Arnolfo Salmorin. May balos man nga report. Police report sa aksyon Tamon Forte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Line number 3, aksyon Tamon Forte sa report. Tamang gabi, please come in. Yes, Action Eric, isa naman iya ka traffic incident ang naglumtad kaina pasado alas 11:50 sang aga, November 27, tuig 2019. Batok iniya sa biktima nga si Mr. Grande Batangas, 57 anyos, residente sang Purok Safari, Barangay Paraiso. Ang nagbunggo siya Action Eric amuya ang ginatawag nga Mitsubishi Fighter garbage compactor na panagyani sa siyudad sang Sagay with plate number is GE-782. Kaga ang isa sini Action Eric naga-travel ining garbage compactor halin iya sa ulaan nila sinisang mga basura kag sa pagliko niya dira sa crossing San Agustin, Barangay Paraiso, liko nila sa Action Eric sa may access road.
kaga nawaya ini na kontrolar ang manubila na side sweep ya ining biktima nga mo si Nestor Grande Batangas, kaga bangod sa iya nga kakulba siguro aksyonerik sang driver man na torsiya ining manubila kag ining garbage compactor nga Mitsubishi Fighter na tumba ini sa Katubhan nga ginaparagyan niya sa mga Gonzaga family. Kaga bangod sini aksyonerik ang driver kag ang biktima nga si Nestor Grande dali ini nga gindala iya sa mga bystander sa amo iya nga lugar nga gindala sa Lodici Hospital base Ciudad Sagay. Pero bangod sang seryoso nga mga kapilasan nga nangkon sini ni Nestor Grande Batangas, ginrefer ni siya insigida dira iya sa may Riverside Hospital sa siyudad sa Bacolod para mahatagan sing nagakaigo iya nga bulong bangod nga ti medyo seryoso ang kapilasan nga nangkon sini aksyonerik. Kaga ining driver sang amo iya nga garbage compactor nakagwa ni nidayon sa may Lodici Hospital bangod nga ti sa kakulba lang sini ga may ara siya jutay nga kabagrasan siyang lawas tungod sang pagkatumba sini nadagdag iya sa Katubhan ining garbage compactor aksyonerik. Amo ning madulong naton mga report sa nga gabi gikan diri Ciudad Sagay Santamon 14 report on sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Tanman Forte. Ang balita ng Aksyon Tanman Forte ginadurong sa inyo sa Kalawas sa Santo Plus Herbal Soap. Puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plus Herbal Soap epektibong hapon para sa pagpaputi sa palit, ilok, tuhod, kag siko. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Mayong gabi dira sa kay Rosie Honto, Rebi Cabrillos, Nanay Richard Catata Tederihida, Senior, nagapaurok-urok kid, dira sa Banwasang Valladolid. Happy birthday sa kay Mrs. Gloria Sardo. Mrs. Gloria Sardo, happy birthday sa Barangay Abuanan, Bago City. Alin kay Manong email ka kay Manang ni Lida Lopez. Albert Anchado, Kaloidra, may gabi sa katoto Rexel Honsaya. Ara sa buklig gadak sa port sang China West. Si Toto Paul Riporas, ha? Alol na Toto Paul. Kami ako mandira si Kapa Paul Parr. Kabati sa Night Patrol, bisan na ginaubo. Hagan-hagan basta kabati sa inyo programa. Abaw tuod ka, daw bulong galing Night Patrol para kay Kapa Paul Parr, Ernesto Paul Pariño. Salamat gid sir. Sa kay Champoy Amadoro ara sa Sharjah, United Arab Emirates. Ga monitor gid sa ato, no? Ga paurok-urok gid sa Night Patrol. Si Primo ta Nelson Magbanwa. Engineer Arthur Normandy, ginatamya ko gid. Dara sa barangay Takuling kag bilog mga pamilya. Abaman sa kay Arturo Soliano Santander. Juales kag Miraflores family sa Sitio Cubay, Barangay Inapoy, Kabangkalan City. Ang panamya halin sa kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Juales sang Qatar. Mr. and Mrs. Lonsky di Dulo, ha, sang United Arab Emirates, ka monitor man. Raymond Nelson Magbanwada, may gabi. Sili siyo Lopo Jujur tira na permis sa banwa sa Morsega paurok-urok kina. Ga pamati gid sa inyo sa nga pala tunto. Salamat kay Chona Villaluna Gusiauco, ha. May gabi gid sa kay Madam Chona Villaluna Gusiauco. Toto Otelo Ramos na may gabi. Para kapagpamati dira. Kami ako lang si Antonio Riporas Senior. Happy birthday Glibwas. Advance happy birthday sa kay former Barangay Kapitan Antonio Riporas Senior sang Valladolid. Birthday Glibwas sa November 28. Alin na kay Toto Paul Riporas. Sa kay Charito Serba Damasino, nga monitor gid si Sally Auki Di Sousa
Monitor man. Sa Baor Cavite, raman si Elizabeth Quezon Sacaris. Si Evelyn Manyoso, Rico, gapaurok-urok man. Si Narisa Ruiz Ilare, bao gapaurok-urok man daw. Amo man si Joel Hinovea, gapaurok-urok man. Ayos. Alin sa report ni Akson na Tamon Porte, si Percival Villamor, may balos ka report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Akson Percival Villamor sa report first, may kabipis kami. Mayong gabi, Action Eric kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Alas 4 sang hapon, siningid nga lamang nga adlaw ang Lacarruta Police Station sa pagpamuno ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police, upod ang Alert 10 Police Executive Master Sergeant Edgar M. Salde, Jr., Deputy Chief. Nagkandak sang checkpoint sa dalan sa atubang sang Catholic Cemetery sa kampanya man sa nga no license, no ORCR, no travel policy. Kag sang siyudad sang La Carlota, kag sang city ordinance sang siyudad sang La Carlota nagakampanya sang no travel policy, kag inisya nagkandak kaina, kag may ara nga nadakpan o kun na-apprehend ini nga siyam kabilog nga unit sang tricycle nga wala gid sang rehistro kag lisensya. So na-impound ini ang siyam kabilog nga motor kag ang open muffler nga ginakampanya sang among ordinances diri sa siyudad sang La Carlota, kag padayon ang kampanya sa pagbantay kag pag-checkpoint sang siyudad sang La Carlota, labi na gid sini sang aton kapulisan kagupod ang mga traffic enforcer. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor, nag-report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Action Percival Villamor. Ang balita ni Action Percival, ginadulong sa inyo sa Kalawan sa Santon Plaza, Valowel, ang Balanyos na may antibiotic properties. Santon Plaza sa mga allergies, kag may makatol-katol sa panit. Santon Plaza Balowel, ang katol-katol. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Yari na resulta naman sa Lotto. Unang tang resulta sa Lotto 655. Ang jackpot prize wala sa manakakuha 33.8 million pesos. Resulta 655, 46, 14, 13, 40, 627. Again, 46, 14, 13, 46, 27. Resulta naman sa Lotto 645, jackpot prize wala sa manakakuha 11.9 million pesos. Resulta 645, 34, 39, 29, 24, 4, 33. Again, 34, 39, 29, 24, 4, 33. May gabi dira sa kay Heaven, sa kay Aligna Inelra Ilyar. Monitor gid si Mr. Bobby Munoz and family sa Talisay. Happy listening. Sa Tagigali si Aligna Inelra Iral, no? Monitor sa atin sa may Tagig. Si June Alcala, monitor man. Si June Mahinay. June, good evening. Sa kay April Marie Libuon. Sa kay Divey Minor. Nidi Castillo. Monitor lang ko din sa Pantalan sa Dumaguete going to Mindanao. Siling ni Gerald Babaw. Halong na totoo, Gerald. Sa Malaysia, monitor sa aton kanagalantaw si Piscante Florentino Judy.
Brillantes family, Lenny Agustin, kag Lola Consing, Dorias, Purok Marang Barangay Madalagan, Jack Balaan Birador, Nagatamyaw. Si Mabel Estrubo and family, happy listening. Sa kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Pasig, happy listening. Sa kay Edwin Junior Berdan, sir, good evening. Sa kay Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family, sa mga Dunganon boys, good evening. Sa kay Jenny Solgon, Christy Di Blas Mailim. Great ko lang si Lolo Arturo Delgado sa Barangay Sumag, at sa mga Delgado family, aling kay Nick Clasitas. Rowena Jopines Bakiano, ang akong kumari dira, good evening. Sa kay Mary Hatton Segovia, Nanay Mary, good evening. Sa kay Jocelyn Kalamaan, gamonitor man sa aton. Sa kay security guard Dan de los Santos da, tamyaw ka ni security guard Manjo Arnejo. Sa Hacienda Elvera, Barangay Andres, Bonifacio, Cadiz City, Pamilya Magbanwa, Lotero, Huwayan, Iskandilor, alin from Norway. Sa kay Toto Vidal Oxena Nick. Ngayong gabi, Axel Eric, idol tagig kabala mo. Ni Vidal Oxena Nick. Salamat, Toto Nick. JM Baikin ba? Ara ka ha. Paring kayo naman sa guys sa Tokyo, Japan. Sa kay Madam Edith Janson Binuman. Si Jude Gales Makawili. Tami ako dara si Tatay Rolando, Nanay Lucia. Sa Elvera family. Alin sa Norway. Sa kay Justin Lis Huwag. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposan family, happy listening. Happy 93rd birthday kay Lola Conchita sa La Carlota City. Kay Cathy Ver. Kay Mr. Edwin Pinada sa New Jersey. Sir, good evening. Mga si Palayno, ginatamya ka mo ni Davey Minor. Nolito Junior Casis. O isa kay kumare ko Hassel. Sa kay kumpare ko Ryan Borja and family. Mga kids dira, may gabigid ha. Mr. Mrs. Tupi, kag Tata Alvarez, Malaga, and so sa Bishala Carlota, ginatamya ka mo ni Cathy Ver. Monitor na si Kwan, si Cathy Ver. Gapa urok-urok na siya pamati. Sakay Maybelle Maureen. Sabi ako lang dira, amanghod ko, Johnny Misahon, Del Peles sa Barangay Lagranga, birthday subong. Watching from Riyadh, Saudi Arabia, si Juliet de la Peles. Liberty Manong da, mayang gabi. Ga paurok-urok. Happy listening landa sa tropa ko sa Pings Car Wash. Kaya pamati ka nagkalantaw sila sa live streaming. Alin na kay Master. Sa kay Bona Hanagap. Sa patuyo-tuyo sa kunwa. Ami Rivera Coral dra, may gabigid. Nanay Ramona Kahura, Lea Rizaga. Alin kay Teresita Rita Kahura ang panamyaw. Charms Magbanwa. Michael Alfred Victoriap. Sir, good evening. Lorna Diligencia. Nestor Escobido and family. Nerissa Ruiz Ilari. Evelyn Muñoz Rico. Watching from Bacoor City, Cavite, Bacoor Cavite, si Elizabeth Kiatson Sakares. Sali Antic Di Sosa, bao nagapaurok-urok siya. Kami ako lang si Kier Ijar. Alin kay Dominic Ann Pagonsantingson. Sa mga taga-Purok Aning, Barangay Panokoy, ka taga-Purok Maghirupay, ginatamya ka mo ni Dominic Ann Pagonsantingson. Mr. and Mrs. Lelebet Nenyan family, happy listening. Regards lang ko kay Pre Vincent Unyati. Gwapuhoy ko sa Gwabanwa, si Paul Ripuras. Mga kamulo ni Kwan. Nakalbo ni classmate Vincent Unyati.
Regards to you, pare, your team, kag imo mga sumulunod sa Bacolod. God bless always. Alin na kay Police Colonel, my good friend Agustus Roderick Alba, soon to be General. Si Michelle Baikin, ano ni Kwan? Ni GM Baikin, si Michelle Baikin. Si Joel Hinovea, Araman, taga Paurok-Urok. Sa mga taga Kabiguhan, Barangay Lopez, Sayna, Sagay City, ginatamya kamo ni Jed Briones Santos, no? Mayo lang nga pag paurok-urok. Si Maria Herna Diagano, naga-monitor man sa atong sininga pagpangalaga. Balik ang inyo sili palatuntunan. Pagbalik naton, balik ang report ni Action John sa Patrol 2 pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasin
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Balik diri sa ato mabalagad, balik ato sa Aksyon Jan Diaz this time sa Patrol 2, balik niya sila kapag pangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Aksyon dyan, sa balik ang report, dyan tos kamak. Personal na nabadangat sa reklamo ang 33 anyos nga babaeng naging kilala kay Angela Apong, residente ini sa Barangay Viramonte. Dali naman sa sulat sa Bacolod matapos sa ligaratak na alas 7 sinigid lamang nga gabi kung gagagabi rather no di nga gamit aksyon erek tuwa diri ka mga gold necklace para isang arito sa iyang bata cellphone diri lang ang isa ka ayapi cellphone pagit sa iyang iloy pinadiri ka mapalasod nila kagamitan nga tanan kinurban talaga valor 150,000 ka pesos ang nadulat sa nila mismo nga puloyan mismo sa area sa Barangay Villamonte. Inadiri kinapatihan yung kawat sa isa ka lalaki nga wala man nila pag-iningatan ang sunalay kumo yung pinati sila kapag duta no sa ining akson nga kung nabi nga mahulag sining lalaki nga hindi man tagadra sa Villamonte apang masami nagapadulong sila mismo nga puloyan. Inisa karon ang imbestigahan pa sa ato naman nga mga kapulisan. Sa dugang pagiging balita Pilaso na 26 anyos nga lalaki ang ginkilala kay Edgardo Gonzalez Jr., presidente sa Senda Puyas sa Bano sa Mursa. Nagkaangkon din isa sa pilas sa kamot kagawala nga bahin sang iya naman nga tier matapos sunod rin sa negasyon sa biktima na nagadalasa sa 5 nga motorsiklo pauli na kuntani sa tag sa mga Panimalaya inisa King Cross sa isa ka pribado nga salakyan sa Tubang sa isa na ka funeral home sa Cops Alihis Road, Barangay Alihis Road sa Bacolod. Inikaroon si Gonzales padayon kinabulong sa area sa Corazon Doxe Montalibano Memorial Regional Hospital. Aksyon Eric Agsaton mga aksyon balita na tipon sa patrol sa bungkit na mga gabi. Rakta sa patrol ang tagribot sa Bacolod. Aksyon John Diaz, so nasa baton sa aksyon na sa Bacolod.
Bacolod Aksyon Radyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Good night, ka. Aksyon Night Patrol! Ayos, salamat kinaksyon Jan Diaz, may palagas Leopoldo Tobi Jr. kag Iyo Santos. Natamya ka mo ni Jed Briones Santos. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Sa liwat pagi naman sa naman ng Aksyon Night Patrol program sa Miyerkules edisyon. Magatakop ini temporaryo balik ini buwas Webes. Same time, same station. Ato siling mapatrol la unit reporter selection nga nagpalagad karong gabi. Aksyon na Arnolfo Salmorin, Percival Villamor, Tamon Forte, Roger Gutib. Of course, Aksyon Jan Diaz. Aksyon Papaniksyon tamo ato piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action and Defensor, Technical Partners. Studio A, Broadcast Engineer, Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa. Back to back Security Guard Campaner. Opo diri sa kay IT Expert, Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower, Barangay Tarok, Ciudad San Marcos, si Broadcast Engineer Eduard Barico, back to back Security Guard Rene Cordova. Sa Sama Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, ang inyong alagad, Anchor Man, Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtob Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, kasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, atis pagtulog, magpangamuyo. Sa inyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.